bienvenidos a un nuevo video de Manuel 8 Juega. Y el día de hoy estoy haciendo una fogata. Y bueno, estoy recolectando palos para la fogata. Aquí están los palos. Y otros palos. Acá, bueno, voy a recolectar hartos palos y les muestro cuando esté. Les mostraré cuando esté terminada la fogata.